İsa raatlıq kününde hastanı tedaviyley. İncil, Luka, 6, 6, 11. Başqa bir raatlıq künü İsa sinagogağa kelip adamlarnı ögretti. Anda oñ qolu saqatlanıp quruğan bir adam bar edi. Qanun ocaları ve feriseyler İsanı qabaatlamaq içün, O, raatlıq künü hastanı tedaviyler ekenmi dep, onıñ artından baqıp tura ediler. İsa ise olarnıñ fikirlerini bilip, qolu saqat adamğa, Tur ve mında, ortağa çıq, dedi. O turdı. İsa olarğa, Men sizden sorayım, raatlıq künde ne yapmaq mümkün, yahşılıqmı ya da yamanlıqmı? Can qutarmaqmı ya da ğayıp etmekmi? dedi. İsa olarnı episini közden keçirip, o adamğa, Qoluñnı uzat, dedi. O adam böyle yapqanınen qolu tüzeldi. Olar ise açuvından quturıp, oña ne yapayıq dep öz ara fikirleşe başladılar.